Rongkhang MAC constituency arlo kedamtang Chiti niphai nerkep arni anerlo porphai hini pen Dongkamukam rongsopi adunghet Langhang pathu aklam along APHLC asong atum pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen kachingbedun amei kedengpon. Rongkhang MAC constituency arlo kedo APHLC asong japo atum pen bangso amei chepatirpiponlo. Bangso amei pichengche aphrang APHLC ameiphu J.I. Kathar aphan arni kesopik angbong pen sitame kangthum karni asai dengpon. Rongkhang constituency arlo pen APHLC asong japo Litson Kramsa pen kecharipon bangso amei along APHLC Central Committee pen APHLC ameiphu J.I. Kathar pen kedanglok kedo-an song japo song japi atum pen chetongponsi ardi dojot pen mei padoponlo. Labang throksi arat atum aphan alanglitum neli methang amat ta box kaino toilongle lapen alanglitum ta kachubai alam thandundedetsi chechak lunlo kesap ketheng kata. Kadokave lo apalong alanglitum jo pho, jo pho ni tro, jo pho ni pho, jo pho ni pho bak alanglitum kedonang. Lapen hem kangsam dodang nang, sitame aron asai pen keklem ateng pen, pini alanglitum bail en pensi hong nangbar longlo. Lo, non Assam asorkar lapen Meghalaya asorkar chingkibomlo non. Chingkibomlo, anke give and take policy. Pulotangte ajahak alongle ke Assam pen Meghalaya aphan pinangpo lapen ajahak alongle abangke Meghalaya alongle abangke Assam asor vanpo. Lasi chingkibomlo. Non angring kelong ateng pulotangte halapu Meghalaya alongle Guwahati kedai abangke Assam asor ponpo, anke Karbi Anglong alongle abangke Meghalaya aphan pipo. Itum aphang pensi healing sap duni. Assam asorkar atum keklem abangke. Dak abangke Tuliram Ronghang akehai ta, kedamtang arni abangke Karbi Anglong alongle chujeng batjir ta neli pipe, neli chekroidunde pu kehang kasarlang, achethong ari dakrang dakrang. Seta non pini arni abangke, Himanta kaningje ahut abangke lamthe isi ta chothak ahe. Lapen labangso amei kedopon un ahut Rongkhang constituency arat atum pen don pharo kethom sose ahemtun atum prekjam rachari asong along pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun rinti. Bangso ameipi kedopon along APHLC asong japo song japi atum Sixth Schedule aputhak rat atum aphan chethan chimum padoponsi mei jutdet aphi APHLC ameiphu J.I. Kathar pen pherangke atum pen kachepathengno-pon ahut kethan alamthe le arjupon lonang. Rongkhang homosti angbong nelitum dolo. Dak BJP pen, jasemet ke BJP pen Congress pen nangjoin dun bang pharo kethom sose, dak bang ni nangjoin. Don pharo kethom sose nangjoin dun lo. Lapen amonit ta pini kedetong suri hini dak, dak amonit ketong lo. Lahelo lapen nelitum ke lapuson si along kaprek kaprek ta klembom ila. Lapen pini ke nelitum ke KSLC ke isi ako ka success do. Bang krepho, arsum osomar aphan bang chonghu pondetlo, ha Mizoram akane lo nei pondetlo, Lawngtlai district, lapen alangli aphan nelitum West Karbi Anglong a-DC aphan pudamsi, lo pidamsi, alangli SP police atum pen chingvaisi, bus toisi, officer atum pen safe toisi, a-osomar atum aphan pini mesen pen dak Karbi Anglong Congress vanpreppo. Lapen api apo atum ta chetheklongsi. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.